Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс еиҿнакаауа аԥсуа-абаза хәмаррақәа ирылахәыз аулқәа рҟынтәи аспортсменцәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа нарыгӡеит. Сынтәа ахәмаррақәа аул Красный Восток захьӡу аҟны еиҿкаан. Аԥснынтәи аспортсменцәа шамахамзар ахәмарра хкқәа зегь ирылахәын. Ара ашьапылампыл ыҟоуп, аволейбол ыҟоуп, ахаҳә аршәра, армрестлинг, уи адагьы ахысра, шәақьла абри ахьӡы, атировушка ҳәа захьӡу, ахыци ахәампали ала ахысра, аҩра, аԥара, нас еиуеиԥшым абарҭ аспорт хкқәа ауп, зехьынџьара ҳхы алаҳархәуеит, абыржәы сышьҭахьҵәҟьа волейбол ахәмарра иаҿуп ҳаӡӷабцәа. Сыздырам, ҳамч ҭоуп, ҳгәалаҟазаара бзиоуп. Аԥснынтәи аспортсменцәа рхыԥхьаӡара наӡон 40-ҩык рҟынӡа. Агәацԥыҳәара ду рыман рхырҿқәа рхаччо, амч алша амаана уҳәа спорт азнеишьа ҷыдақәа аарԥшуа, рус хацдыркит. Зегь реиҵкьыс ихадоу ари абаза хәмаррақәа рҿы уи аибабароуп, аишьцәа, аиҳәшьцәа, аиҳабацәа, аиҵбацәа реибабара. Абас аспорт аҩбатәи аганахь иоугароит, избанзар абра 2000-уаак реиҵкьыс еиҳаны ауаа ыҟоуп. Зегьы аспорт хкқәа инеины ирыхәаԥшуеит, аха нас еидтәаланы акрырфоит, акарпыжәк рфоит, аӡы хаа акыр жәуеит, еицәажәоит, еибадыруеит. Уи даараӡа ҵак ду змоу усуп ҳара ҳзыҳәан. Аҭыԥҳацәа рыла иеиҿкаау анапылампыласцәа Аҟәа ақалақь иеизго агәыԥ иалахәу аспортсменцәа изныкымкәа абаза хәмаррақәа рхы рыладырхәхьеит. Я уже приезжаю сюда четвёртый год. Вообще потрясающе всё, каждый год всё интересно, всё хорошо. Каждый год мы выигрываем. Не буду хвастаться, но так и звучит. Просто солнце мешает, но мы справляемся. Анапылампыласцәа алҵшәа бзиақәа раарԥшра рылдыршеит аԥхьатәи аиԥыларақәа рҟны, убри иабзоураны афинал ашҟа ацәырҵра иаԥсахеит. Нас семь человек, мы все почти из Гудауты, одна команда дружная. Каждый год приезжаем сюда одной и той же командой. Спорт, во-первых, это хорошо для здоровья, это во-первых. Во-вторых, это дружба. Мы уже сколько лет дружим, сколько лет мы вместе. Это нас держит вместе. Аҭыԥҳацәагь арԥарцәагь ахыци ахәымпали рыла ахысра рзеиԥшын. Ари жәытәӡатәиу аԥсуааи абаза жәлари рзы акрызҵазкуа акакәны иԥхьаӡоуп. Аамҭақәак рзы хыхьчагас, иара убас шәарыцага бџьарс рхы иадырхәон. Уажә уи еиҳа еиӷьны иалахысуа ҳәа аицлабра мҩаԥыргоит. Конкретно в моём виде спорта принимают участие 11 аулов. 11 парней и 11 девчат, которые стреляют в составе команды. Парни стреляют отдельно, девушки отдельно, потом их результат суммируется, и команда получает какое-то место. Ари аспорт хк ашәарҭара зцу акакәны иԥхьаӡоуп, убри аҟынтәи агәҽанызаара аҭахуп. Амҩаԥгаҩцәа ахылаԥшра бзиа арҭоит, ахысра иамоу ихымԥадатәиу аԥҟарақәа урзааҭгылозар, аҭыԥҳацәа иахьынтә ихысуа аҭыԥи ацәҟьеи 18 шьаҿа рыбжьоуп. Арԥарцәа урҭ раасҭа хә-шьаҿак еиҳаны ихысуеит, агәҭеиҭ азыршәуа еиҳау акәаталақәа еизигоит. Самое главное в стрельбе из лука — это первое, зрелищность. И чтобы эта зрелищность не пострадала, в первую очередь мы следим за безопасностью. Никто не должен находиться в зоне стрельбы. То есть у нас рубеж, где стреляет человек, дальше может находиться никто, только судья за щитом. Иааидкылан ахыци ахәымпали рыла ахысра иалахәын 30-ҩык, убарҭ дыруаӡәкуп Аԥснынтәи ахысыҩ қәыԥш Владислав Жьиба. Иара Аԥсны аҩныҵҟа изныкымкәа аицлабрақәа ихы рылаирхәхьеит, аихьӡара бзиақәагь ааирԥшхьеит. Заинтересовался стрельбой из лука около 27 лет, вот, когда мне было. И занимаюсь уже профессионально около 2 лет подряд. Сюда приезжаю тоже 2 года подряд. Ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа хаҭала урҭ рцашьа, аиҿкаашьа зеиԥшроу уҳәа рбаразы амш ныҳәак аҳасабала издызкыло, зааԥсара аду Жәларбжьаратәи аидгыла «Алашара» аԥҵаҩы, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Хабал-иԥа Егзеқь ицәажәараҟны дазааҭгылеит аконгресс ахықәкы анагӡара ишаҿу, маҷ-маҷ алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Сегодня у нас уже 10-е абазинские игры, игры народа Абаза, если вот правильно говорить, чтобы понимания не было, что это и абхазские игры, и абазинские игры, игры народа Абаза. Вот участвуют наши абхазские братья и сёстры, что нас очень сильно радует. Аспорт ахырхарҭа аганахьала ҳаамҭаз амҽхак акырӡа иҭбаауп аконгресс иҟанаҵо ацхыраара. Ахантәаҩы иажәақәа рыла, уи аԥхьаҟагь аусқәа азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Аспорт инапы алакызароуп дарбанзаалак ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа, иҳәоит Муса Хабал-иԥа. В целом это праздник единства, любви и взаимного уважения. Это возможность общаться, возможность видеться, возможность подводить итоги, насколько здорово ребята тренировались, готовились в течение года. Поэтому это такое хорошее, очень яркое, большое событие. Ашора, амра, аҭакар иааузымчҳаратә имчын аҳауа, аха аспортсменцәа рхықәкы иацәхьаҵуамызт. Зегь агәалаҟазаара бзиа рыман, араҟа аԥхьахә ҭыԥ акәын ихадаз ҳәарада, аха ҳашьцәа абазақәа ртәылаҿ аҟазаара аҵак ду аман Аԥснынтәи аспортсменцәа рзы. Раԥхьаӡа исҳәар исҭаху, иҭабуп ҳәа ауп абри аҩыза еиҿызкааз, ари зегьы аибабароуп, анкьа еиԥш иахьагьы аҵкны, жәларыкны ҳаивагылоуп, ари даараӡа акрызҵазкуа усуп ҳәа сгәы иаанагалоит. Сара иахьа раԥхьаӡа, абри ашықәсазы раԥхьаӡатәны сааит, ашьапылампыл асразы акәын ҳзааз, хәыҷык иҳақәымҿиеит, аха ҳашьцәа иҳацысуазгьы аиндаҭлара ирԥшӡаны иаадырԥшит, даараӡа иҭабуп ҳәа урҭгьы расҳәоит. Абаза хәмаррақәа хаҭалатәи раартра иалахәын Ҟарачы-Черкесск акультура аминистрра, Адунеизактәи аԥсуа-абаза конгресс аилазаара, ауаажәларратә усзуҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Аартраҿ раԥхьаӡа ажәа иҭан Адунеизактәи аԥсуа-абаза конгресс анапхгаҩы Муса Егзакь. Срикәа, сашәшәақәа, сахьшәақәа, иахьа ижабахауата абаза хәмарра ари ҳгәырӷьауа ҳазнаккит. Аиааира ду ҳамап. Сқәыш шьарда, рыҵа-рыҵа ҳшьардахауа, рыҵа-рыҵа ҳԥшӡахауа, ари еиԥш дунеи ҳрыԥшӡеит. Ари иаԥшу, шәабж гәыла снашәаиҳәаҳәеит, Аллаҳ шәзыразхеит зымҩаӡугьы ара ус иааҵагылоу. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахьӡала иҟаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Басҭаҟәа Агрба. Ҳаҭыр зқәу Муса Ҳабал-иԥа, жәытәнатә аахыс абаза жәлар рыхәмаррақәа ҳажәлар рықьзаареи рдоуҳатә беиареи гәаҵәс ирымоуп. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны рхы ԥыршәоит рыӷәӷәареи реилҟьареи рыбаҩрҵәыратә аганахьала. Аҭоурых хҭысқәа шаҳаҭра руеит хылҵшьҭрақәа наџьнатә аахыс ршьа-рда ишалоу ахьамҵра, ахаҵара, ахачҳара. Ас еиԥш ажәытәцәа зыҟәну аспорт хәмаррақәа, хымԥада, урҭ шаҳаҭра рызнауеит. Аартраҿы еиҿкаан аныҳәатә гәалаҟазаара еиҳагьы ишьҭызхуаз аконцерт. Анаҩс иааит аамҭа ахәаԥшцәа реиҳараҩык ззыԥшыз, амч ӷәӷәа зҭаху, ихьанҭоу, зегьы рзы рымч зқәымхо аицлабра. Уи ашаха ахара ауп, аулқәа рҟынтәи еиндаҭлон фҩык злахәу агәыԥқәа. Урҭ шымҩаԥысуа уажә ижәбар шәылшоит. Иааидкылан абаза хәмаррақәа рылҵшәақәа ртәы уҳәозар, актәи аҭыԥ ааныркылеит аул Инџьгьынџькәын аспортсменцәа. Аԥснынтәи анапылампыл иасуаз аҭыԥҳацәа ргәыԥ актәи аҭыԥ ргеит, махәҿала аисараз аҩбатәи аҭыԥ. Алхас Ԥсардиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.